ఇంట్లోని దుర్వాసనలు దూరం చేసే పరిమళాలు నింపడానికి చాలామంది అత్యవసర నూనెల్ని ఉపయోగించడం తెలిసిందే. అయితే వీటి గాఢత ఎక్కువగా ఉంటుంది కాబట్టి ఆవిరి రూపంలో ఉపయోగించడమే మంచిదంటున్నారు నిపుణులు. ఇందుకోసం వివిధ డిజైన్లలో రూపొందించిన ఆయిల్ బర్నర్స్ ప్రస్తుతం మార్కెట్లో లభిస్తున్నాయి. వీటికి కింది భాగంలో ఉండే చిన్న రంధ్రంలో క్యాండిల్, దీపం అమర్చుకోవటానికి వీలుగా ఉంటుంది. ఇక పై భాగంలో ఒక బౌల్ లాంటిది అమరి ఉంటుంది. అందులో నీళ్లు నింపి కొన్ని చుక్కల ఏదైనా అత్యవసర నూనె వేయాలి. ఇప్పుడు కింద నుంచి దీపం వెలుగుతున్న కొద్దీ ఆ వేడికి నూనె మిశ్రమం వేడెక్కి క్రమంగా ఆవిరవుతూ ఉంటుంది. తద్వారా పరిమళాలు వెదజల్లుతాయి. ఇలా బౌల్లో మిశ్రమం అడుగంటిన కొద్దీ తిరిగి నింపుతూ ఉండాలి. ఇలాంటి ఆయిల్ బర్నర్లో కరెంటుతో పనిచేసేవి కూడా దొరుకుతున్నాయి. వీటిని ప్రతి గదిలోనూ అమర్చుకొని ఇంటిని పరిమళ భరితం చేసుకోవచ్చు. ఇక మరిన్ని ఆసక్తికరమైన విషయాలు తెలుసుకోబోయే ముందు ఇప్పుడు నవ్యాలో నయా ట్రెండ్స్ చూద్దాం. Hi, this is Akriti Boutique from Raipur. We are specially to exhibit our exclusive design over here. These are our exclusive designs. This is purely hand-worked Alia pattern gown. The fabric is pure Georgette, and whenever you want, you can change the color. The fabrics all are pure. This is an Indo-Western sari. The detailing is very nice. It has a sari, blouse and a jacket. And whenever you want, you can convert it into a lehenga also. The work is very neat. And whenever you want, you can change the color also. You can convert it into any color, whichever color you want. These are our Alia pattern suits. This is chinon fabric. You can wear it as a one piece also. It has a pant and dupatta also. It has a pant, kurta and the dupatta. It comes with crochet white handwork. It looks very elegant, very smart after wearing. The sleeves is also quarter sleeves. This all comes in a straight pattern, pure tissue, Karachi work, pant, kurti, dupatta sets. The sleeves is also very beautiful. Just have a look on the dupatta. It looks very smart after wearing. The color is also very nice. Purely Rajasthani suit with a gota work. It has a pant, kurta and dupatta full set. We are having variety of design in similar patterns. The back pure chinon dupatta and the sleeve quarter sleeves. Looks very smart, very elegant after wearing. That's an organza suit with ruffled sleeves. The dupatta is also very pretty. Just have a look on the dupatta. Pant, kurti, dupatta full sets. It looks very smart after wearing. This is a geometrical printed suit. The fabric is pure dola silk and it has a detailing of very zero size pearls over here. Pant, kurta and dupatta full sets. This is also pure fabric, so whenever you want, you can change the color. This is dyeable. Floor length gown, black, fully chinon handworked. It has a belt also and you can wear it as a belt also whenever you want. Belt comes like this. So quarter sleeves. The back also looks very classy and decent. This is also a gown, floor length gown, designer customized gown. The sleeves is very beautiful. It comes with a coin detailing work. And this is a very beautiful turquoise blue color. Just have a look on the back. It looks very decent, very smart piece. Again straight cut suit, pant, kurti, dupatta full set. Very beautiful green color with a pearl work and chid work. It has a quarter sleeves. The back it looks very smart. Pant, kurti and dupatta full set. The fabric is pure dola silk. Again party wear gown, lehenga, fully hand worked. It comes with a tissue ruffles. The dupatta is very pretty. Just have a look on the dupatta. The work detailing is very nice. The blouse is very pretty. Just have a look on the back also. It's very beautiful piece. The sleeves is also fully worked. Very nice piece. Very simple, decent work. Pure chinon, skirt, blouse and the dupatta. It comes with a typical detailed work with a plain chiffon dupatta. The back is also very nice. And the sleeves are designer. It's a pure chinon floor length gown. Fully printed. The work is very nice and it looks very classy and decent after wearing. So these are our latest collection of Akriti Boutique, specially from Raipur. Just come and have a look once.
చూసారు కదా నా ఫ్రెండ్స్, ఇప్పుడు నవ్యాలో చిన్న బ్రేక్ తీసుకుందాం.